Hola a todos, mi gente bella, mi gente hermosa, mi gente preciosa. Bienvenidos otra vez a su canal de Filósofo 777. Esta noticia también es corta, así que quédate hasta el final porque te voy a explicar algo que está pasando con las divisas venezolanas. Como ustedes han visto, el dólar ha tenido sus altibajos. Nosotros estábamos pronosticando un incremento impresionante del valor del dólar. Sin embargo, yo a ustedes les expliqué en un video anterior de hace varios meses cómo Nicolás Maduro estaba gastando e invirtiendo dinero en el Banco Central de Venezuela para que no hubiera la fluctuación. Ya pisamos los 5.000 en ocasiones, volvemos a caer a 4.900, pero todo es producto de esta noticia que les voy a hablar. Esta semana, otra vez, Nicolás Maduro le inyectó $100 millones a la banca del Banco Central de Venezuela. $100 millones. Como se los expliqué en el video anterior, esto es quemar dinero. Agarró $100 millones y le echó candela. Porque todo esto que inyecta es para frenar el incremento. ¿Y por qué frenó el incremento? Obviamente, Colombia está teniendo un incremento del valor del dólar impresionante por la llegada de Petro, un gobierno izquierdista con mucha inseguridad que ha colocado al frente de la economía a personas con visión de izquierda desde ya, sin haber gobernado, sin haber empezado a gobernar. El gabinete de Petro promete para Colombia una destrucción económica y una recesión económica impresionante, y eso se está visualizando en la bolsa, en las inversiones, y todo esto está repercutiendo también a nivel de cambio de Venezuela. ¿Por qué? Porque nosotros trabajamos con el peso colombiano y el bolívar y el dólar, y entonces esa triangulación hace que si el dólar en Colombia se dispara, obviamente el dólar en Venezuela también. Entonces, para frenar, ¿qué hace Nicolás Maduro para poder mantener los precios bajos? Inyectarle al Banco Central de Venezuela, y esta semana decidió quemar $100 millones. Quemar es una metáfora, no es que literalmente le prendió candela, sino que lo inyectó al Banco Central de Venezuela y esa plática no retorna. Esa plática es para cubrir las mesas de cambio, para que las mesas de cambio no aumenten demasiado el valor de la divisa. La noticia nos la dan y nos dicen lo siguiente: el Banco Central de Venezuela inyectó a la banca esta semana, en solo 3 días hábiles, al sector financiero un total de $100 millones. Imagínense, para consumirlo en 3 días. Esta medida forma parte de la estrategia del ente para poder reforzar el control de precios de la divisa estadounidense en el mercado cambiario oficial. Con esta nueva intervención, el Banco Central de Venezuela ha destinado $2.335 millones. ¿Escuchó la cifra? $2.335 millones en lo que va de año para contener el tipo de cambio. Una cifra que ya supera en un 33.5% al monto que fue colocado durante los 12 meses del 2021. El precio establecido para esta venta de divisas a los bancos es de 5,78 bolívares por euro y 5,56 bolívares por unidad de dólar. Esto refleja un descenso del 0,34% en comparación a la intervención anterior, de acuerdo con las plataformas digitales cambiarias. El precio fijado para las intervenciones cambiarias se han incrementado un 12,02% en lo que va el 2022, mientras que el precio del dólar oficial ha escalado un 20,44%. El Observatorio Venezolano de Finanzas, OVF, reportó una importante aceleración de estos precios con una alza del 14.5% en el sexto mes del año y de un 53,8% en el primer semestre. Las cifras registradas en junio suponen un aumento del 4,4 puntos con respecto a mayo, cuando se ubicó en 10,01%, siempre según datos del ente independiente. Este Observatorio Venezolano de Finanzas indicó que el renglón económico que registró el mayor aumento durante junio fue el de servicio de comunicaciones, con un 48.2%, con los aumentos de la telefonía residencial, que
que tuvo un aumento del 134,89%, el servicio de Internet aumentó un 17,49% y los planes de telefonía celular aumentaron un 50,97%. Esta es la realidad, señoras y señores. Nos estamos enfrentando, vuelvo y repito, a algo inevitable. Y si te preguntas de dónde salieron esos 2.000, voy a buscar la cifra, 2.335 millones de dólares que lleva quemados. Ese es el monto que lleva gastado solo en el 2022. Bueno, eso es dinero del Fondo de Reservas venezolanas. O sea, en este año 2022 se quemaron 2.335 millones de dólares para mantener el juguetico de Nicolás Maduro vivo. Así era como se llamaba el video, ahora que recuerdo, el juguete de Nicolás o el juguete de Maduro. Si no has visto ese video, te recomiendo que lo veas para que entiendas por qué este juguetico le ha salido caro a los venezolanos. Nos estamos quedando sin las reservas. Y estas reservas sirven o existen o permanecen o deberían permanecer con el propósito de que si se presenta una emergencia, una catástrofe, haya dinero de donde auxiliar al país. Pero ya se quemaron 2.335 millones solo en lo que va del año 2022. Dime qué piensas al respecto, déjamelo en la caja de comentarios. Esto es grave. Aunque usted diga, no, es que las cosas económicas no me interesan, esto es grave. 2.335 millones de dólares quemados. Es como prender una hoguera gigantesca y echarle gasolina. Ahí está. Si no te has suscrito al canal, suscríbete, dedito arriba y comparte esta noticia para que todo el mundo se entere lo que está pasando en Venezuela. Porque esto necesitamos que la gente se entere de lo que está ocurriendo en nuestro bello país. Porque vuelvo y lo repito, este dinero es dinero para emergencias que le están diciendo adiós, adiós. Definitivamente ese es el problema de poner a gente inepta a gobernar un país. De hacerle caso al Sambo de Sabaneta cuando dijo yo quiero que voten por el hijo mío, el hijo de Chávez. Bueno, ahí tiene. A más de uno se lo advertí. A más de uno le dije cuidado. Pero no faltaba el chavista que decía que eso era agradecido, porque el comandante me dio casa, porque el comandante me da comida, porque el comandante me da clap, porque el comandante me da. Y muchos, inclusive opositores, entre comillas, también salieron con el cuento de que no, ahorita es que la cosa se pone buena porque vamos a negociar, porque vamos a... Ahí está. Ya no podemos llorar sobre la leche derramada, pero nuestras decisiones hoy van a depender del futuro nuestro. Me despido.